Ma'asyiral muslimin, jamaah sidang Jumat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas berbagai nikmat yang masih Allah titipkan kepada diri kita. Nikmat yang memiliki hak atas diri kita untuk kita syukuri. Dan sesungguhnya ketika kita bisa bersyukur atas berbagai nikmat yang Allah titipkan kepada diri kita, Allah Subhanahu wa taala akan melanggengkan nikmat tersebut pada diri kita. Salawat dan salam kita haturkan kepada Nabi junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta pada para pengikut beliau hingga akhir zaman nanti. Dan kami wasiatkan kepada diri kami sendiri dan kepada para jamaah sekalian dengan sebuah wasiat yang tertulis dengan tinta emas dalam sejarah peradaban manusia. Wasiat yang bukan saja Allah turunkan kepada kaum muslimin, tetapi wasiat ini juga Allah turunkan kepada ahli kitab sebelum kita, kepada orang-orang Yahudi dan kepada orang-orang Nasrani. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walaqad wassayna alladziina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Dan telah kami wasiatkan kepada ahli kitab sebelum kalian dan juga kepada kalian kaum muslimin untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena takwa adalah jalan keselamatan, karena takwa adalah jalan kemenangan, karena orang yang bertakwa adalah orang yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Ma'asyiral muslimin, jamaah sidang Jumat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di mana pada hari-hari ini Allah Subhanahu wa taala sudah mulai menurunkan rezekinya, sudah mulai menurunkan rahmatnya, sudah mulai menurunkan karunia-Nya. Kita akan segera menghadapi musim hujan. Yang hujan dalam Islam adalah rahmat, karunia, rezeki yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Maka kita harus melakukan persiapan dengan semaksimal mungkin. Persiapan jasmani dan persiapan rohani. Persiapan jasmani bagi yang punya motor, bagi yang punya mobil, bisa kita perhatikan bagaimana kesiapan kendaraan kita. Dan yang lebih penting dari itu semua adalah persiapan rohani. Bagaimana kita menata hati kita di atas tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala ketika datang musim hujan. Karena ketika datang musim hujan, manusia terbagi menjadi dua golongan. Ada golongan orang-orang yang lemah imannya, lemah takwanya, lemah tawakalnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika turun hujan, tidak sedikit dari mereka yang mengeluh, hujan lagi, hujan lagi. Hujannya enggak berhenti-berhenti. Padahal itu adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Di antara manusia ada yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka menyadari bahwa hujan adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah sebutkan dalam Al-Qur'anul Karim bahwa hujan adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, "Wa huwa alladzi arsala ar-riyah busyran baina yaday rahmatih." Dan Allah lah yang mengutus dan mengirimkan angin yang bertiup, busyran baina yaday rahmatih, sebagai kabar gembira sebelum Allah menurunkan hujan. Yang hujan itu sebagai rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Hujan adalah rahmat. Hujan adalah rezeki yang Allah berikan kepada diri kita. Kita bisa bayangkan saudara-saudara kita yang tinggal di tempat yang memiliki curah hujan yang sangat rendah, yang dalam setahun mereka hanya punya 2 kali hujan, 3 kali hujan. Setiap turun hujan, sekolah-sekolah diliburkan, kantor-kantor diliburkan, sebagai wujud rasa syukur mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hujan adalah rahmat yang Allah turunkan. Tidakkah kita ingat ketika di musim kemarau yang berkepanjangan kita meminta kepada Allah
Masjid-masjid melakukan salat istisqa, meminta agar Allah menurunkan hujannya, menurunkan rahmatnya. Tapi kenapa ketika Allah sudah menurunkan hujannya, banyak di antara kita yang mencela hujan yang Allah turunkan? Banyak di antara kita yang mencela hujan yang Allah turunkan. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim untuk menggambarkan keadaan tersebut. Wa huwal ladzi yunazzilul ghaits, dan Allah lah yang menurunkan al-ghaits, menurunkan hujan. Min ba'di ma qanatu, setelah kalian berputus asa. Setelah mengalami masa kemarau yang sangat panjang, kalian berputus asa. Kemudian Allah menurunkan hujannya ke muka bumi ini. Wa yanshuru rahmatah, dan Allah menyebarkan rahmatnya di muka bumi ini. Wa huwal waliyul hamid, dan Allah lah zat yang maha pelindung, dan Allah lah zat yang maha terpuji. Ma'asyiral muslimin jamaah sidang Jumat rahimakumullah. Ketika kita sudah tahu bahwa hujan merupakan rahmat yang Allah turunkan ke muka bumi ini, maka jangan sekali-kali kita mencela hujan yang Allah turunkan. Ketika kita mencela hujan yang Allah turunkan, secara tidak langsung kita sudah mencela zat yang sudah menciptakan hujan, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, yang dibukukan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dalam sahih keduanya, Rasulullah SAW pernah menyebutkan sebuah hadis qudsi dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, qala Allah azza wa jalla, Allah Subhanahu wa taala berfirman, yu'dini ibnu Adam, anak manusia sudah menyakitiku, kata Allah Subhanahu wa taala. Yasubbu dahra, mereka mencela waktu, mereka mencela masa, mereka mencela musim. Di antara yang mereka cela adalah musim penghujan. Yasubbu dahra wa ana dahru, padahal aku adalah pencipta waktu, pencipta masa, pencipta musim. Biyadil amru, dan di tangankulah aku yang menentukan turunnya hujan. Uqallibul laila wan nahara, dan aku yang mempergilirkan waktu siang dan waktu malam, sehingga bergilir dari siang ke malam, malam ke siang. Maka tidak pantas bagi seorang manusia, tidak pantas bagi seorang yang beriman, tidak pantas bagi seorang yang bertauhid untuk mencela datangnya hujan yang merupakan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah sidang Jumat rahimakumullah, terkadang sesuatu jika datang secara berlebihan tidak menjadi sesuatu yang baik bagi diri kita. Maka dari itu ketika turun hujan, kita disunahkan memperbanyak doa, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, dan berdoa akan turunnya hujan yang Allah turunkan. Di antara doa yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad SAW ketika turun hujan adalah Allahumma sayyiban nafi'ah. Ya Allah, jadikanlah hujan yang kau turunkan ini sebagai hujan yang bermanfaat, hujan yang penuh berkah, hujan yang membawa manfaat untuk manusia. Tapi ketika kita melihat bahwa hujan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat kita sudah terlalu berlebihan, sehingga dikhawatirkan menimbulkan madarat, menimbulkan kerusakan, maka Nabi pun sudah mengajarkan doanya kepada kita semua. Berdoalah dengan doa ini. Jangan mencela hujan, jangan mencela zat yang menciptakan hujan, tetapi mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara doa yang pernah diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, ketika Rasulullah SAW berdoa, Allahumma hawalaina wala alaina. Ya Allah, turunkanlah hujan ini di sekitar kami, dan jangan turunkan kepada kami. Jika kita melihat bahwa hujan itu ketika berlebihan akan menimbulkan kerusakan dan menimbulkan madarat untuk orang banyak. Maka terkait dengan hadis tersebut, para ulama menegaskan fihi dalilu
'ala du'ai li imsaki dararil matar. Di sini terdapat sebuah hujjah, sebuah dalil, sebuah doa agar kita berdoa menahan hujan tersebut supaya tidak menimbulkan kemadaratan. Kama stuhibba, sebagaimana disunnahkan oleh Nabi kita Muhammad SAW untuk berdoa linuzulihi inda inqita'ihi, untuk meminta turunnya hujan ketika berlalu musim kemarau yang begitu lama. Para jamaah sidang Jumat rahimakumullah, itulah sebagai seorang muslim bagaimana kita mensikapi apa yang ada dalam diri kita, apa yang sudah Allah ciptakan. Sesuatu yang sudah Allah ciptakan tidak ada yang buruk, semuanya mendatangkan kebaikan sesuai dengan hikmah yang telah Allah tetapkan. Sebagai seorang muslim, apa yang sudah Allah ciptakan itu semuanya adalah ujian untuk diri kita. Inna hadainahu sabila, sesungguhnya Allah sudah menunjuki kepada manusia dua buah jalan sekaligus. Imma syakira wa imma kafura. Apakah kita akan menjadi manusia yang bersyukur, apakah kita justru menjadi manusia yang kufur kepada nikmat yang sudah Allah turunkan kepada diri kita. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memperbaiki keadaan kita. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala meluruskan hati kita. Dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan hujan yang Allah turunkan di tengah-tengah kita sebagai hujan yang penuh manfaat, penuh berkah, dan penuh rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in.